ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ថ្ងៃ6រោចខែផលិតបុត្រឆ្នាំឆ្លូវត្រីស័កពុទ្ធសករាជ2565ត្រូវនៅថ្ងៃទី27ខែកញ្ញាឆ្នាំ2021ត្រូវហើយថាម្ដងមក1 2 3ហ្នឹងកាត់ទុក 1 ហ្នឹងឯងអត់ចាំឡៅថាហើយអត់ដឹងថាឡៅនិយាយពីអីផងនោះមែនទេថ្ងៃនេះថ្ងៃវេនទី6សម្រាប់ម្ចាស់វេនឧបាសិកាវេនចុងសៀកនៅក្រុងស្រីសុផាន់នៅកូនចៅតែដោយសារបំរាមរបស់រាជរដ្ឋាភិបាល គាត់មិនបានជើញមកទេតាំងពីម្សិលមិញក៏មិនបានជើញមកដែរហើយថ្ងៃនេះក៏មិនបានជើញមកដែរអញ្ចឹងយើងឆាន់ធម្មតាទៅហើយអង្គទេសនាទេសទៅទេសឲ្យគ្នាយើងស្ដាប់ទៅយើងចង់បានជាឯកសារប្រចាំឆ្នាំឥឡូវយើងរៀនមកដល់ម៉ោងទី 74 ហើយហើយភាសាខ្មែរយើងនេះមេរៀនម៉ោងទី 63 ថ្ងៃនេះយើងសរសេរតាមអាន មុនដល់ការសរសេរតាមអានយើងស្ដាប់រឿងនិទានសិនថ្ងៃនេះលោកឪនិទានមួយពីរបីនិទានរឿងមាណពចៅមាណពកំជិលចៅមាណពកំជិលសាច់រឿងនេះគឺបាននិទានថាកាលនោះព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គគង់នៅវត្តចតុពន្ធក្រុងសាវត្ថី ក្នុងកាលនោះមានភិក្ខុមួយអង្គព្រះនាមតេសៈលោកចេញពីតកូលអ្នកមានតកូលអភិជនមកបួសអញ្ចឹងទៅលោកខ្ជិលច្រអូសហើយដល់ពេលចាប់ដើមបដិបត្តិធម៌ទៅក៏បន្តីបន្តាន់នឹងធ្វើវាខុសទំនងទៅអាច ក្នុងអេរយាបតដេកដើរឈោងអង្គុយនឹងអាចដើរច្រក្រំទៅទៅជាជពុកជើងដួលទៅអង្គុយទៅងក់ទៅងាក្រោយទៅបុកនេះបុកនោះអញ្ចឹងដោយសារតែខ្ជិលពេកហើយដល់ពេលធ្វើអីមិនទាន់គេក៏ទៅជារឿងបញ្ញាប់ដល់បញ្ញាប់វាបង្កទៅជារងរបួស នឹងគុណចាស់អង្គខ្លះដែលលោកខ្ជិលរៀនហ្នឹងហើយដល់ពេលបញ្ញាប់ចេះវាទៅជារឿងផ្សេងទៅវិញហ្នឹងហើយអាគេនិមន្តដើរធម្មតាឯងតលរត់មិនទាន់គេមានន័យថាពេលតែគេប្រឹងរៀនយើងអត់ប្រឹងឯងគិតទៅពីដេកគិតទៅពីសឹងអញ្ចឹងណាហើយដល់គេរៀនហួសណាហួសណីឯងតាំងប្រឹងក្រោយគេ ចឹងអាកំឡុងរបស់យើងនោះវាអត់ស្មើគេវាអត់បើថាឃ្លាតពួកគេមិនតិចទៅក៏ឲ្យឆ្ងាយគេពេកវាពិបាកពិបាកនឹងតាមណាណាគ្រូចបានព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គលើកនិទានថាអតីតកាលកន្លងទៅហើយនឹងព្រះតថាគតយើងនេះកើតជាពោធិសត្វព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធយើងណាព្រះអង្គកើតជាពោធិសត្វ ហើយពោធិសត្វយើងកើតជាអាចារ្យទីសាប៉ាប្រមោកហើយត្រូវបង្ហាត់បង្រៀនគុណសិស្សចំនួន 500 នាក់ច្រើនណាគុណសិស្សរបស់អាចារ្យទីសាប្រមោកពោធិសត្វអាចារ្យទីសាប្រមោកពោធិសត្វហើយថ្ងៃមួយព្រះ អាចារ្យនឹងអាចារ្យទីសាប្រមោកនាំកូនសិស្សទៅរកអុសរកកាប់អុសក្នុងព្រៃ
rô cặp ở nông prey con sắp xem xây nó có kê nằm nè cặp mê chơi ngọp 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 chong chơi bạch chơi bạch chơi bạch chơi bạch prong priết bình prey bắn nó chùm lại sắp mà nè nó tất đê kram đam chơi bọ con tẹ khlan thơm phơi hụt khoai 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 hay có lụa tàu đây lụa hay sắp xem xây nó thì gì tới đôi gì nông thay giống miền mỏng thấy cái lụa này nè sẽ điên con sa mùi nặng đấy là về lụa tới sắp xem xén cái năm này vô ông để mà bệnh mà bệnh mà bệnh tới ti sầm nặng cô lực nè hay ai nhá tâm nhẹ phòng ta phê sắp xem bạch sơ nâng dù phê chứ có nông thế một đà cần đá sư kinh nhiên kinh nhang kinh thư nhiệm tin bật tin bật thao rồi tu tu cặp mẹ thờ tu cặp rất là mẹ sợ thằng à mẹ sợ hay đọc toàn về tâm mẹ với à thờ nâng với máu chuông này một bọc trăm này chiêm chư này rồi hàm tu có bị tròn ok nó rất là sợ sợ mẹ chờ sợ sợ hãy vô tự đạ cố lơ lơ à ok ngọm ngọm nó để ai đọt bàn nó tự đạ cố với lơ kê nó hãy xa ai làng nó cừu cừu ở chà tư xa phẩm màu kìa cừu nó bạp là sợ thật xa dưỡng tới thua ca nâu cái lại mùi tiết hãy xông ai sợ thằng ọc nên nó à, nhà mà hà bàn bị bực nhà mà hà bị bực đầm bấy tôi thưa ca chăn hà bị bực tôi tu tiền hà bị bực đầm bấy tới thưa ca lại mùi tiền niên trong phâu nó cầu thưa à hà chậm ăn à hà nứng sắp tới tiệc ông mới sát đã ông sờ đặt nghe chay không đặt ăn chay à hà mình sẽ ăn rồi hốt tới là ngày rìa lưu chai hay sơ tiếng pram rồi nhận cuối rồi hong rồi cha mà hà ở miền ấy bảo phổ rồi tớ bạn đăng lùm năng nâng đó a cha thì xa vào màu a cha thì xa vào màu có lực lang tha bộ quơ đa mình prôm bổng pinh kịch ca đại xong cua nâng thứ tay tay nóm bành hà đó khuôn ái nâu bê kào nâng bà sân chìa trâu bà cọp cây ca rùm chìa mùi nẹp xênh có ách bằng co nẹp xênh miên bánh há rùm chìa mùi phòng này đôi cả thần đây chào miền nốc cầm chớ đài dục mê chơ sọc mặc phơ chìa ốc đôi chân này ai nâng ạ trong bàn sổ rục khám xa nửa tiền máu thà chào miền nốc cầm chớ đài chìa sơ rục bà chán tì xa phòng mộng bàn máu chế bị khổ mùi ống nào chết trong cầu này ấy rồi ấy à cha từ xa phẩm máu cứ chia ông tật thả cuột ê vàng nâng là sẽ điên rừng nó sẽ điên trao mình đọc cầm chân nó sẽ điên xông nẹ xa mà này nữa miền xa nam phần này đôi khả nề nâng hay cầm chân đôi khả nề tiệt lụa là hồn ôi tôi cặp ốc của lụa đó xong nữa xăm lên đấy tay của bé cả lụa hay miên nhôm khá can trường nhôm nhôm khá can trường thằng thứ bạm của mình lục lục người khang ơi mày cầm ao sân ấy chứ nghe thầy dương là biệt thầy dương chỉ chuẩn cầm lăng phật cam của mẹ bên ta biết ăn này chân là bị tay của bé mua rốt lên bên đầu vườn này miền tổ sân ấy luôn bên đầu về ơi ta chạp đầm phai ngục đấy chạp đầm lụa này ngụa này mày đấy xong để thầm này nè hay về làng chăn nắng ta hiện cơ bản chăn vừa là sốt thốt lụa thì lụa sần miền thọ đoàn đấy phong chăn lụa tiền hay là về tranh chăn nó rớt lên tiền
hay là bây chẳng ạch dù lắm hay nhau mình đăng nâng nha về anh nật á đâu nó tui còn phải căn bên bên á dương mình phải căn nâng ô khôi căn nâng lăng bên đấy xong đấy xong đấy lâu ngày nay sẽ xe tạm an á bài mò lâu mà đầm bây giờ sưu sẽ xe nhôm xây sầm nhôm xây sầm an á còn bàn châu ruộng nuôi chiên đập đồ lạt đấy rồi hay chỉ tru trung chẳng hạn tru trung ca sạc xa rừng sụt bọt nề nắng hay nhôm ía đa ra ví châu ruộng mà rồi đồ lạt rồi hai ngày một nơi mà nhôm khang phnom penh chỗ can vẹn bần dương đi miền lục ngân rất đang phê đi về krông khô sa ba sê ca suôn đá đang xoa máy prom đang cồn cháo lục chôm sự chiên đang phê đi về prom đang krông khô sa lục chăn thi đang xoa nẹt say chăn thi đang xoa máy prom đang cồn sập khné đang ban mồi rồi đô la đài xa sập mượn riêng nó khởi nhiệt nhôm bột bò sạt còn bàn châu rùm chia bàn to bàn tòm đồng cây cà bòn tiền đài bột bò sạt miền chặt ăn nát ở sâu bà rằm chùm pua sọc tục nâng chiều phiếp rồi nâu rồi bỏ phá xong vọt phá xa xa khả đạc chá hay khả nông nông miên ô ba sẽ ca lên ní đập bay mơn riêng hay ô ba sẽ ca xôn tên yến pram mơn riêng ô ba sẽ ca bàn chẳng thi mà phay mơn riêng lúc bàn vi rết nâng phê rìa pram mơn riêng lúc xây vật vi rìa vật tay nâng xoa mấy pram mơn riêng lúc rất tâm thiê sổ thiên bị mượn riêng nâng sử dụng thảo bí ca tăng ổ hạ sử mượn riêng xâm rạp trốt trông chi phía bố nâu bó phá xong chẳng nhóm bác cả nà thma thông thay mà nó ổ côn anh nhiệt nhôm miên đôi chiên nâu nhôm sô văn sô lý đá có miên sự cái đấy chỉ là thà cho rùm prạ mà pay pram đô la đấy ngày một núng hay nhiệt nhôm xem tiết nhôm cả nát mà bàn an rì niệm sập rọ chuẩn chỉ hồ hai mà hãy cứ nông này thà chạy rùm lê sự cái đấy sọc tọt khuôn rồi bỏ nhiệt nhôm khuôn ai nướng một đòn côn nền nâu nề vọt và sạt sạc cái đạc chắc không bỏ bấu sọc bình định bia khát bình tì miền chay nồi thực chất anh đặt ở sâu na nồi tu hay lư thả ạ cạn bần chum bần một riêng kềm kềm đấy một riêng sập sập phun bần mình hiền thả mấy thế bần đặt tham áp lô tham mình ấy thế nhận nhôm cạn mình mơ tại nông phun ấy thế cạn nông chui tam ở vậy để cạn ai chui bàn nạ mặt tây nấy miền chum nuôn sam sập trầm bay ong bò còn lòng tới sam sập buồn à lớn đi sôm cả nà đi muộn sơ sê nữa là ở hào hay sơ sê prà
cả cực phóng không chè tại xe hơi ở miền ca chưa chịu luôn anh phóng à so nhô hai lượt mơ kê đấng ở sông để xăm này mày ăn mới ấy lớp ở trăng á ở chỗ ba rồi nhô và tọ tọ muôi tọ pí kia mấy hàm tọ nó cái hàm mu sẽ cái toàn này ông nát tha pì rồi mày à nó chấm á chui chấm á à lốp to à sao to à sao to à sao to lớn tê bờ bờ ban ăn mà rồi chọc thấy mấy cái miên lạ là ủ anh ấy khó hay nè anh miên tân bà tọa nà mình đã tọa hả chạy phê vậy ê sao mấy lai đó nhóm ọt mơ nhóm mà lai đó sao mấy phần hạt đã nè lấy nhiệt nhóm nâu chân nhiệt nhóm nâu Nhật Bản nhiệt nhóm nâu American nhiệt nhóm nâu cái lãnh xem tam đàn đấy là to bẩn to ngon lượng Sano Asano ờ nô bẩn tọ ờ lộp sơ sê pía xăm nanh xăm nanh xăm nanh xăm nanh nó hỏi nó xăm nát vinh ôi đó là cò hay lực muốn ghế đó à xô ta trâu đó à xô khoa ghế xô cả xăm lê tế ôi xê tam an mày có xua lọc áo nè ai này chạm đa mực ồ xong để xăm đấy lụi mơ kê tiền ồ xăm này hay prap tha an 100 chop sơ sê lviem chăng ấy hay chế cơ họ lu cu sốt ca đẻ
nâng ọt nế nế bà mà rồi chọp sổ sơ bật phê cả xe cát này mên ọt bật phê cả xe cát này vô bê sọt tầng đai sọt tầng phê cần là bật phê bật khơi trong khu nè nâng bà ăn mà rồi chọp mên mên thao tư thế mình mang lùi mê kê hình tê tê nâng mình xong nâng lại tha ăn ba 100 chọp tê ta ban ớt ờ lớp chấm lâu đọ sai tam rồi ừ chấm nính chấm nính chom này nhảy nhông phát phây gì nô sôm nữa xăm này lại xe khâu nhiều mà nhiều phây ấy ngô ô chom đánh khâu tiên à mẹ mà tạ tê chanh máu chom nênh nó miền mà nó sẽ anh là gì đấy nhật nhôm nẹ mơ nâng dây vì sở lành con nên nè là nhô sở lành khá nâng khơi nên sở xe ban của o ai pê nên riêng là ngạc có chui phê gì nữa miền sọp chân đấy hai tờ sở lánh như thế hai tờ chia thật là nè chom nênh men chom nênh đi hay mơ khlô nó à soi cái khlô chom nhì chom nênh à lâu mơ ăn nó ăn men à soi lên bằng hai cái nè cái lịa cái sao mày bằng hai lâu bằng hai lâu mà phải kiếm lụi mơ á, ồ, phải xong để lụi mơ. À. Tỏ là sẽ biết mày, cầm bật. Cầm bật. Đừng có ai sai mơ giúp hầu đấy, dạ mơ. Cảm bật cảm bật cảm bật cầm bật ờ lực prom nha cầm bật cầm co sám cầm bò sẽ bệ to bật mẹn ăn nó bật ra nọ em chui cho nam ăn nọ ta chỉ công chê với nhá cầm bật ôi à lâu ăn ấy gì rô nè mở nó ăn cài điện rồi
nè mui lau chùi nam á nè mui nô mui nè mui à lau sơn sơn bẹ thay mai chu chọn chu chọn chú chọn chú chọn anh châu đây chú lụi mờ kìa sớm để chạm đang lụi mờ kìa chú chọn à lên hồ lên này nas ru mở ạ à sao đấy khá an và con thầm mấy khá mơ làng mình mơ làng mình mơ làng mình mơ trời à, lâu và con mày lâu sẽ thì mơ na sẽ nè mấy bạn trâu sẽ vĩnh chu chọn lô và con nữa chu chọn nâng thật xe sa chô sra u chu rô chu cho ta chọn tạ muối chọn à lập lập thử xe tiện mày nhô nhơn nhô nhơn hai mà rồi chọc hay bọn máu chạy ra chưa đè hay bà mà rồi chọc mê nó bật phê sẽ bật phê là ngay bật phê xe của khá nè mờ nhô nhơn nhô nhật lực nhô nhật nè phạch tòi phạch tòi nè ê phạch tòi nhô nhật á mẹ nhô nhật đi ăn hát bên trường chẳng nhô nhật ăn thằng mấy anh ta chụp pia ta ăn trường nhô ta chụp pia với nhỉ nhô nhật mình lùi mơ kê đấy xong đã xong đấy nó rồi đâu mà rồi chọn đây nè ông phạm chọn chọn ông cam buồn chọn nè ở đây cần chú chỉ nam ní nô ní
ni ni nu này à lấp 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 tùm nuôi tùm nuôi tùm nuôi tùm nuôi tùm nuôi niêng mệt trì tùm nuôi tùm nuôi ra nó mà sao được sao ua à lấp mềm mòn xì phòi điện mềm mòn à lực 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 mềm mòn mềm mòn xong mềm mòn muôi mềm mòn trâu ấy trâu ấy giáp giáp khâu sẽ ăn cả này xăm pet xây cái xì phôi đây còn anh sampat sa som som pa sa ep pa ta pa sa som som pa ta pi pa sa ep pa ta pa o kan
ơi thì che sạ che trên gì nè con mưa chà lại á ai mưa mày ơi sắm pad lực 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 sắm pad ở đây sẽ ai mình sẽ thế nè hát bàn chỗ mặt chặt mặt chặt mặt trận lực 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 mặt trận một tạ pi mà ta mặt tạ mũi mặt tạ mong mặt trận nó mình bắt trận đi mặt trận mô mình bỏ đi con bò linh mừng mừng mặt mừng mặt mừng mặt đang ngay mà rồi chọc mở mục nè mà rồi chọc mừng mặt mừng mặt lực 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 mừng mặt nó sẽ ăn đận và tô đa khi nó sẽ ăn đận
mừng mặt lúc đó ở tất tất công an sẽ xe hãy vô lại thả phớt ở tất đa xe một cạn là bệnh nhưng vật đang lão lập bua ấy làm đang lão lập cao ấy có một cái họ lâu vui hay điện phớt phớt khôi à lấy chui cho nam ông na để xem cá nó chăm hai mà lư cái đá kia nè xa là riêng xa là riêng sru đôi bọn chị chạy ấy lương ra tiền salarien salarien trong cái đó tức chùm luôn tất chùm nôn tất chùm nôn lực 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 tất chùm nôn bà